Коми Республикаса вужвойтырлӧн шылада-драма театр пырӧдчис финн-йӧгра театръяслӧн «Мая тул» фестивальӧ. Ыджыд творческӧй гаж таво котыртісны 15-ӧдысь нин. Миян артистъяс вайисны Йошкар-Олаӧ Алексей Поповлӧн пьеса серти «Баба гожӧм» спектакль, мый босьтіс «Медбур сценография» нимпасын медводдза места. Пӧшти быд фестиваль вылын миян театр петкӧдчӧ. Таво петкӧдлім Алексей Попов пьеса серти «Баба гожӧм» шылада теш. И критикъяс ошкисны тайӧ спектакльсӧ, кыдзи и видзӧдысьяс тшӧтш. Пасйисны, кыдзи бура ворсісны актёръяс, кыдзи найӧ олӧны сцена вылын. Быд деталь тӧдчӧдӧны, вот актёрскӧй именно вот образъясас зэв бура пырӧдчӧны. И зэв бура вӧчӧма сценографияыс, весиг кодлыкӧ критикъяс пиысь окота сэні лоис овны сійӧ мирас, кодӧс вӧчис художник миян спектакльын. И буретш «Медбур сценография» номинацияын миян театр вермис. И художник Анастасия Денисова тшӧтш кыдзи серпасасьысь. Кыдзи тыдовтчӧ, миян артистъяслӧн петкӧдчӧм веськодьӧн некодӧс эз коль. Нам очень понравился спектакль, было очень задорно, круто, актёры супер. Особенно Василий. Очень эмоционально играли. Прямо так душу вложил. Я сам из Коми, ребят очень давно знаю. И каждая постановка — это просто полный отрыв. Просто интересная постановка, так прям легко и хорошо на душе после неё стало. Очень понравилось. Ижкар, Саранск, Сыктывкар, Казань. Збыль вылас кӧ, фестивальлӧн география зэв паськыд. Но а миян коми театр зільӧ быд во пырӧдчыны та ыджыд творческӧй гажас. Татшӧм фестивальясыс, дерт жӧ, петкӧдлӧны миянлы, кыдзи вужвойтыр театръяс, ёнджыкасӧ нин финн-угор, кодъяс миянлы матын рӧдвуж серти уджалӧны асланыс оласногас, кыдз бы, да, ассьыныс творчествосӧ петкӧдлӧны, кутшӧм налӧн ӧнія нововведение, шуам сідз, мыйджык найӧ окотитӧны петкӧдлыны видзӧдысьлы, кутшӧм формаын, кутшӧм жанрын. И таво вӧлі буретш сэтшӧм возможность театръяслы петкӧдлыны, мый найӧ кӧсйӧны, сы вӧсна эз вӧв кутшӧмкӧ особеннӧй юӧртӧм, мый колӧ петкӧдлыны тайӧ фестиваль вылас, и вайисны зэв уна жанрын спектакльяссӧ. Вӧлі и фантастика, и ӧнія драма, и сэтшӧм романъяс серти инсценировкаяс, например, и тшӧтш фольклор петкӧдлісны. Ну, в общем, уна сикас жанр. «Мая тул» фестиваль отсалӧ видзны вужвойтыр театръяслысь лов руда кывсӧ. Жюрилӧн кывъяс серти, фестивальыс бара на петкӧдліс, кутшӧм вылыс тшупӧда да сьӧлӧм вӧрзьӧдана спектакльяс кужӧны дасьтыны миян финн-йӧгра театръяс.